Peb cov tub tij tub tuam, peb mus qhia nyuj lawm, koj twb ua tsaug ib lwm lawm. Ces los ntawd tias peb koob khuab xwb los sab laj tswv yim tias ua cas. Tais nyuj hluas yog muaj lawv cov cab nyuj tuaj no ces peb mam li nqa nyiaj mus tau tom kev tej los tej thaum lawv thov dam txim neb. Tab sis kuv xav tias peb zoo siab. Nyob los ob nqe lus no kuv xav kom nej sawv daws pom zoo li kuv thiab pom zoo li nim no tij Tsav Xyooj thiab. Kuv kiag kuv twb rub tsis tau. Luag hais tias kheev lam li thaum ub tej laus nej ib txwm hais tias kheev lam txiv koj nyob, cia kuv mus tam koj tug, tiam sis hnub no koj nyob tsis tau lawm, koj txog hnub txog nyoog koj yuav sawv kev mus rau sov tshoj teb, cia kuv nyob, koj dab koj qhua cia kuv leg. Ces peb tias nyuj tuag tshuav kub, txiv tuag tshuav tub. Yog peb tsis sib hlub es tuaj ces peb tias me me twb no los thiaj muab lub tais loj loj no mas kuv xav hais rau sawv daws tias thov zam txim ntawm nej na. Thov tiag tiag, kuv los kuv pom zoo hais tias hais txog Npeeb pab nyiaj, ces hais no, Npeeb no Npeeb loj tshaj plaws na, rau qhov tag nrho kwv tij neej tsa sawv daws tuaj lawm. Tus pab tsis pab nyiaj los lub ntsiab lub muag tuaj koom peb, pab peb, qha peb num, pab peb dab peb qhua, nta peb dab peb qhua twb yog. Tus pab nyiaj lawm no los peb luag hais tias ib txhiab los yog nyiaj, ib txhiab los yog kub. Es txhob muaj rub hais tias, txhob muaj nqe hais tias koj pab tsis ntau ces tsis ua koj tsaug na. Kuv tsis tshua nyiam los no, kuv kiag, kuv tus Tooj Npis na, kuv tsis nyiam los tias, ces kuv ib kis thiab los leej nco, tus ob kis leej nco, tus tsis pab ces yeej tsis rub los rau ntawd. Yog tus pab no ces sawv daws nkawm tub coj xwm peb mob rau lawv lawm ces peb nyiam li ntawd. Es hnub no raws kuv dab laug no sawv kev roj kev tsees mus rau ntuj sov tshoj teb tom ub lawm los kuv xav tias peb cov nyob peb sib hlub. Ces ntawm kuv qhab ne ces kuv tias kuv pom zoo. Ntawm qhab ne qhov thib ib, pom zoo muab rau qhov hais tias tuaj pab nyiaj tshav ntuj no mas twb tuaj pab muaj tiag muaj ntsig lawm no ces txawm tsis muaj dej muaj cawv los peb zoo siab lawm es tsuas yog sau tau hauv ntaub hauv ntawv ces kuv kam lawm. Nqe thib ob, hais tau ntawm raug ntsos nyuj, yaj npaum yaj lawm luag tias tsis nyuj khi li ntoo tuaj nram tswg lawm tiag tiag. Tseem loj tseem me, luaj li cas los peb zoo siab. Ces luag tias thaum peb nej cob rau peb, peb yeej txais lawm na. Ces yog li peb pab nej hla dab hla qhua, es txawm tias tseem hlob tseem yau los kaj ntug rau tag kis, luag tias muaj qhov twg los peb ho sib pab hla dab hla qhua mus kom tiav, nej yeej vam peb, peb yeej vam nej. Muaj lo lus zoo los nej koob kuab peb, peb mam li koob kuab tom ntej ces lub cawv kuv haus dhau tom ntej na. Hais txog kam lub nyiaj txiag na, lub nyiaj txiag mas peb ua neeg nyob yog tus muaj los muaj, tus txom nyem los txom nyem yog. Tab sis hnub no lawv tuaj pab peb mas kuv thov hais tias tsis hais cov tub qav tub num yog, los tsis kab kav xwb. Mas lawv cev lawv daim nyiaj rau peb txawm 1000 xwb los peb tsuas hais tias kom lawv pab nyiaj xwb. 2000 los peb tsuas hais tias lawv pab nyiaj xwb. 5000 los peb tsuas hais tias lawv pab nyiaj xwb. Ho yog txij li tus tias ib xees rau saud lawm ces kawg peb yuav tau ua lawv tsaug. Ntawd lub kav xwm no yog. Ho tus pab nws 1000, ho tias nws yeej ntshai pab yeeb na, nws pab 2000 nyiaj na, lus hais yog peb ua neeg nyob. Vam neej nyob xus muas na, nws pab 1000 na. Tswv hu muas noog ua nws pab 50,000 na. Mas peb ua neeg nyob luag hais tias tus muaj los muaj, tus pluag los pluag na yog. Luag li tias lam ua lub tsev npog av luaj xwb, tab sis mas kuv thov hais tias nyob li kab ploj kev tuag kab tsoob kev kos, txawm zoo txawm phem los lawv twb tuav rau hauv daim ntawv. Kwv tij neej tsa tuaj tsis coob ib yam li yawg Tooj no na, hnub no peb twb hais tias kwv tij neej tsa tuaj, tus no pab li no, tus no pab li no rau li no, tus no pab li no rau li no, mas yog li no yog. Ho nqe thib ob tuaj hais txog ntawm hais kam tsaug ntawm nyuj yog. Tsaug ntawd nyuj mas kuv hais li tham li no yom, sawv daws kho xeeb hais tias kho ua los ua, xeeb tsis kho ua tej zaum tsis ua li cas. Tab sis mas nws tshuav ib qho, tshuav ib qho yog sawv daws xeeb kho hais tias qhov no ces tso rau sawv daws xav na yom. Yog sawv daws xav hais tias kho ua los ua, tsis kho ua los tsis ua li cas na. Ho yuav hais txog qhov hais tias yog ua thiab tsis ua no cov laus ua ob peb tom yom, ua ob peb tom. Tos ib pliag na, nej khuj nej cov kav xwm nej muaj num los tos ib pliag. Tos ib pliag tos peb sib tham tshab tso. Lawv yeej muaj lawm ces yeej muaj tau xam hau, kuv yeej thov lam tias yeej muaj tau xam hau ces pais lawm pais lawm. Yog hais tias ua cas muaj ob peb tom yom, ib yam li txheej laus thaum ub na yom, lawv twb tuaj ua ib lwm tsaug tag tsam lawv tseem muab cov qaib teeb tag nrho rau ntawd, koj tseem rov qab ua ib lwm thiab yom. Tag kis koj tseem ho rov qab ua ib lwm thiab. No qhov no kuv hais tias nyob ntawm sawv daws khoob khuab tias tsim nyog siv mus, ho tsis tsim nyog peb siv los peb yuav qhov hais tias hnub ntawd na yom, hnub ntawd luag hais tias koj tuaj txog tsaug ntawd nyuj, ib yam li ib tsam lub rooj tiav na yom, lub rooj tiav, lub rooj tiav lawv twb hais tias txiv cuab tsav, nej txiag ntos tshav ntuj qab yom. Thaum txog qhov kawg, lawv tias nkawm tub txiv xaiv twb hais tias, ua li hais, nej txiag ntos tshav ntuj ntos qab, qhov no tsis ua li cas. Tab mas sis qhov no sib phim rau sawv daws saib tias tsim nyog ua los yog tsis tsim nyog ua. Tab tshuav tom tus tsiaj na yom, tshuav tom tus tsiaj lawv mas lawv ua yus tsaug tag lawm. Tab sis hmo ntawd lawv mauj rau yus lawm, yog lawv zaj txiv xaiv mauj rau yus lawm, qab hlua lawv mauj rau yus lawm. Tab sis mas tshuav qhov uas lawv hais tias tsis tau ua lawv tsaug. Es sawv daws xeeb khuam qhov no hais tias yog ua los ua, hais tias tsis khuam ua los seb sawv daws yuav qhov twg. Ho nqe thib plaub tuaj kuv hais li no yom, peb Hmoob kev cai dab qhuas no na yom. Yog sawv daws hais tias yuav txoj ncaj, tsam lawm hnub tej me tub me nyuam ho mus pe neeb cia li tias kuv thov koj ua neeb, Tooj Zeb thov koj ua neeb na xwb no ces cia li pe tig toog xwb. Thaum ntawd sawv daws ho yuav hais li cas thiab? Cia li tias khwv koj na xwb no cia li nrov tig toog xwb, yog ho ua li cas thiab? Mas kuv tham me me li no xwb, koj cas kuv yuav haus mus tom ntej na, kuv lus muaj li ntawd xwb. Ob nqe. Pom li nyias hais, txawm tawm kaum hiam los yeej pom li xwb. Hnub tom ntej ces tham li ntawd rau sawv daws xwb, xab nab xab noom xwb. Xab nab xab noom ces zoo siab. Yeej xab nab xab noom mas tias txawm tham mus los lawv yeej kawg mus kab ntawd. Ces yeej tham li tag nrho cov phooj ywg saum no pom zoo tias yeej ib yam li hais ntawd. Txawm tham mus kom txhua tej xav hais, qhov kawg peb mam xav lus seb yog mus li cas. Ces muaj kaum hiam rau sawv daws xwb tham me li xwb. Nej cov laus nej txhob sib raug, nyias tawm nyias qha hiam ntawd, nej txhob sib raug na. Txhob sib raug thiab txhob sib yoog thiab, nej nyias tawm nyias lus raws li uas nyias lub siab xav. Txawm tham ces yeej li hais ntawd, txawm tham los muaj yeej nkag kab hais nyias hu hais ntawd. Ces yeej tham rau peb cov phooj ywg cov xav hais saum rooj no ces muaj hais ntawd tso, tham rau nej tso, dag dhau mus. Li ntawd xwb ntag, kuv ces yeej tsis muaj li xwb na. Tham rau lawv, tham hais ntawd tso mus tso, nej xav sawv daws tsuas muaj kaum hiam nej tso, li xwb ntag lawm. Nej cov hluas thiaj li muaj tswv yim no. Tsis muaj tswv yim lauj, tab sis nws twb tsis kam tham. Cov laus ces laus me yaus li hais tham tsis laib. Yog li ntawd no ces qhov no yog rooj tag nrho ntawm yawg Tooj lub tsev xeeb los yog cov xeeb cuab los yog tsoom kwv tij Tswv Vaj Tsob Noob yom. Txog hnub no na, nej thiaj rub peb cov vaj tsab xeem Lis los phim rau lub rooj no. Hais txog ntawm niag kev cai niag dab qhuas, thaum yawm tswv lawv coj peb los txog niaj hnub no. Niaj hnub no cov coob tseem coj raws li peb nyob ntuj qub qab thiab. Muaj qee qhov peb kuj pauv lawm ntau, muaj qee qhov kuj ho tseem siv thiab. Ces los txog ntawm kuv ntiag tug no xab phob li kuv los kuv yeej raws yawm tswv laus li no thiab. Tej zaum txawm tsis tau pom ntau los yeej pom muaj rooj puav los puav, lawv yeej hais tso tseg lawm thiab. Tab sis xab phob los txog niaj hnub no los mus rau peb cov hluas no, ces yuav tau muaj qee qhov yuav tau pom, muaj qee qhov yuav tau ntxiv yom. Phooj ywg tham no yuav saib siab txog lub rooj, peb sib pwb xam saum no yuav tham ua ntej tseg nej ua ntej na. Es tshuav qhov twg los nej ho sib koj koj xuaj rau saib yog qhov twg. Hais txog nqe lus ob nqe lus li yawm tsav hais ntawd. Nqe ib hais txog ntawm pab nyiaj tshav ntuj, nqe ob ib vim lub nrov nyuj yom. Ces hais phwab luas los hais coj li thaum cov laus coj, nws yeej yuav muaj qhov rov qab qees los mus ua thiab. Tab niaj hnub no yog yuav ua li thaum cov laus coj los txog niaj hnub no tej zaum xaiv li neeg thiaj yuav los ua tau yom. Cov coob yeej tso tseg lawm ntau. Hais xab phob txog ntawm pab nyiaj tshav ntuj no mas thaj xab nab kuv ees mas kuv pom mus li no, kuv yog kuv kooj ib leeg tab yeej yog phooj cov coob nyob rau yawm tswv Vaj tsev Hmoob los txog niaj hnub no. Mas xav thov hais tias yog kwv tij neej tsa sawv daws pom zoo ces hais txog txawm kwv tij pem toj nram hav, toj nraum ub teb nraum no, zos nraum ub zos nraum no lawm, nim no peb txhob muab thwm ciaj thiab ntshai ntshai tsam tus txiaj tus ntsig lawv tsis nco thiab na yog. Ces tham tas los yuav tham thiab hais txog leej pab nyiaj tshav ntuj no na. Raws li thaj xab nab, raws li kuv kham hiam kuv pom mas xav hais tias txawm tso pem toj nram hav los nyaj lawv tshuav lawv tub qab tub num, lawv tsis thov dev npau zog, lawv thov nyiaj kub zog tuaj cug nyob nroov rau ntawd sau rau ntawd. Ces txawm pab hais tias txij li cas los pab nyiaj tshav ntuj, tuaj hais tias xyom cuab khuj hais tias 50 phav kom ib xeem no ces rub ua tsaug, ces yog ua tsaug. Ho laj dav tias 50 txhiab los qhov no tsis ua tsaug no ces nim no tsw kab kav xwm xaus no ntawd. Nqe rov qab qees nqe no yog teb chaws tuam cuab sawv daws pom zoo no ces peb ho pauv qhov no thiab. Es txhob hais tias paj kaj ntawm rooj sau ntawv tso tus hlob tus yau yuav ce cawv ncig qab vaj tsib taug puv ntias. Yog sawv daws tias ua tau thov muaj ib tug tuam xyom cuab rub ib lub rooj rau ntawd. Nyaj hnub no nej txheeb lub zos qhua hais tias hnub no muaj 108 los nej yeej paub, tias hnub no 208 nej yeej paub. Nej rub muaj lub rooj no ntawd es tus tuam xyom cuab ntawd rub kiag rooj tiam sam, lub zos no tuaj rau no rub kiag txawm tsis tas lawv kwv tij neej tsa lawv yeej pab ntawd lawm. Lub zos no pab nyiaj tshav ntuj tuaj muaj npaum no los puas yog? Toom txiaj toom ntsig li no hau kiag ib zeej cawv cuam rooj tuaj mus ua kwv tij neej tsa tsaug, tus hlob tus yau tus phooj yog laus dais yawm txiv tag nrho. Lub rooj ua tsaug yog mus li ntawd yog. Qhov no, yog qhov no mas qhov yuav yooj yim zog rau peb los yog raws li kuv xav. Ho yog ua li peb ua niaj hnub no ces txawm kuv pab ib 50 txhiab los cuag hais tias haus puv li nej cov Hmoob Thoj na, coob li coob na, qas txhiab qas pua leej na ces haus haus no ces nws tsis muaj teeb meem dab tsi, nws tsis muaj qab ncaws. Peb haus los mus txog tsis qaug kuj zoo, qaug los nrhiav teeb meem nqe raws rau tswj kab kav xwm ua tus kaib kiag. Mas nqe no yog sawv daws pom zoo, xab phob nyiaj kuv pab ib kis ob kis los tias tus no pab nyiaj tshav ntuj npaum li no. Xu lub tias xu lub xub thaib hais tias lub zos no muaj npaum no, tswm qhua tuaj lawm pab npaum no. Peb lub rooj no muaj ib tug tub nim no xyom cuab thawj xyom cuab rub kiag lub rooj cawv rau ntawd, rub txawm zaum tsis tas los tag nrho lub zos no tus hlob tus yau tias tus no tus no nyiaj txiag tuaj pab nta dab ntuj npaum no yom. Haus kiag ib ob zeeg cawv los cawv tuag xwb ces haus li cas kom tshab plaws muaj meej no mas yuav tsis luab lim rau cov tub xyom cuab los ho yuav tsis qaug rau cov qhua tuaj. Ho yog zoo peb ua los mus rau cov lub lam tam sim niaj hnub no ces tej zaum tus nco tshav ntuj yuav nco, tus tsis nco yuav tau dej tau cawv, zoo tsis tag ntawd tseem yuav tau ncauj tau lus haus dej haus cawv qaug lawm. Nqe no kuv xav pom li no, nqe xab phob tias cov nyiaj, pab nyiaj tshav ntuj tuaj nrog nta dab nta qhua yog, seb cov coob ho pom mus cas tias siv peb yeej kheev siv li no los mus los yeej siv tau. Nqe phib xej nqe rov qab qees los mus rau tam sim no nws los pw rau ntawm lub nrov nyuj. Mas hu tias thaum yawg tswv lawv coj muaj qhov peb taw qhua su yom, na, muaj taw qhua su. Ho los mus rau peb cov tam sim no txog pab lub nrov nyuj tsis muaj taw qhua su, tab nyuj cov plab no noj puv zos yom, qhov no no nej caus kas thiab. Mas yuav tsum muaj ib lo lus tshav ntuj nti nco kwv tij neej tsa, vaj tsab xws li muam phauj yawg laus tus tshav ntuj no mas qhov peb taw qhua su no tej zaum Hais tias txaus tso peb yuav tso, tsis txaus tso no txhob pob cov plab nyuj no twb tias ib yam li hais li no tsis yog hais nej cov tu nyuj tag kis lauj. Nws hais no mas yuav txhaum tag kis nej tsis kam nqa plab nyuj mus hauv no thiab, peb yuav tsis laib noj thiab na. Mas xav phob tias qhov no txawm lawv tus qaij kaus no lawv nqa liaj npa nham ntawm lawv, tab sis tswv kab kav xwm no mas nws yuav tsum muaj ib qho plab nyuj coj los hau yuav txheeb raj qhua su na yom, nej cov no paub na. Es yuav tsum txheeb tus hlob tus yau, niam tais yawm txiv muam phauj dab laug tus hlob tus yau taw qhua su nyiaj txiag ntog tshav ntuj tuaj ua tsaug ntawd. Qhov no nqe no yog sawv daws tias siv tau lawm na, qhov no thaum ub muaj, yog tswv lawv coj los muaj, lawv cov no ntawm lawv tseem siv muaj. Tab mas los mus rau peb luaj no ces yog peb ho tso mus li no ces tua nyuj tuag ces mus hau plab nyuj no tag ces twm tsev xwm ces twm tias lawv tub xyom cuab lawv tias nyiaj txiag ntog tshav ntuj ntog tuaj pab npaum li cas los tej zaum lawv tau kev quaj kev nyiav lawv twb tsis nco qab hnov na. Qhov no hais tau tsis ua kom tau, tab nyob ntawm peb phib xuj ntawm qhov taw su no yog qhov no nqe mus li ntawd. Nqe thib ob no hais txog rau ntawm nim no lub ntsov nyuj, ces yog hais li tham tas li tham, tham li tham ntawd no ces nws yuav rov nqe rov qab qis. Tab sis qhov no txawm ua los tsis yog hais tias ib xuab moos tias mus phuaj laug es tuaj taij nyuj tua. Hnub no nej niam nej txiv tuag, nkauj muam nraug nus tuag, cas pes ua qab tu hlua pluam xwb. Nej kom kuv tuaj kwv lub kaus rau nws laus coj mus roos hnub roos hli, coj mus tam nuj kom tau tsim nuj tam teb kom tau teb nyob xwb. Ces kuv twb toom txiaj toom ntsis tuaj lawm, nyiaj txiag kuv muaj npaum cas kuv yuav pab npaum ntawd, tsis muaj lawv lub yeej caw qaub los yeej yuav pab. Ces ntawm ua tsaug ntsov nyuj ntawd nws muaj ib qhab tuas ua lawm. Thaum txiv xav hais tas, txiv xav twb taw xyom cuab pe lawm. Nqe ob thaum lawv mus cob tus nyuj ntawd, tus txiv xoom li los yog tus tswv cob khooj twb ua koj tsaug ntawd lawm. Ces kuv xav hais tias peb ua los yeej haus dej haus cawv qaug na. Zoo siab ntau. Cawv los soj, cawv tshuav ntau, kuv tseem pib thaij duab. Kev cawv tuaj nrog peb sib tham kev cai dab qhuas na, hnub no yeej vim peb txiv no nws tau xaus kev tau kev taug lawm yog peb tsoom kwv tsoom tij tsoom neej tsoom tsav tuaj txij tuaj txhua, tus laus tus hluas los tuaj txij tuaj txhua. Peb no yog ib co kev txwj laus neeg na, nyob rau peb lub chaw los, peb txiv yog yawg Thaub Tswv Vaj na, coj peb los nyob lub teb chaws no. Peb tsob Hmoob no yog peb tib tse yog yawg Tswv Vaj Tswv xwb. Tiam sis hnub no zoo siab ntau tas zog, peb cov niam cov txiv nyob rau txhua txhua lub zos, tsis vaj tsab xeem Lis tsab ncuab xeem Ham, tus laus tus hluas nyob txhua txhua lub zos, nyias tswj nyias lub zos, nyias tswj nyias thaj tsam. Ok, lub zos ntawm xwb luag tias tsis tau tswj luag lub zos na. Qhov no tham li no na, hnub no zoo siab ntau, nej ob tug ib yam dab tsav, koj muaj ib lo lus caw peb cov niam cov txiv los no, koj kuj cia siab cia sau tias caw los no yuav muaj ob nqe lus tseem ceeb kom peb thiaj nrog. Nim no koj pwv xam, pwv xam no tsis yog pwv xam tias yog pwv xam rau koj na, pwv xam rau peb tag nrho peb ib tsoom ib tsev Hmoob yawg Tswv Vaj tsev Hmoob ua tus yuav, ua tus coj. Li no hnub no zoo siab ntau, peb cov niam cov txiv, peb kuj yeej xav tham kawg, tiam sis yog peb lam mus tham nram tej qab tsib taug, mus tham thaum kev yog kev yam ntsuas no mas tej zaum yuav tsis muaj, luag hais tias yuav tsis muaj lub tshuaj na, yuav tsis muaj tshuaj thiab. Hnub no koj rub rau rooj sam no ces peb thiaj yuav tham, tab sis txawm tham tau los uas sawv daws yuav tsis nyob yuav no ces tej me tub me nyuam yuav tau khaws coj mus thiaj li tsis txom nyem. Yog tias ua tham tau los tias ua tsis yog yuav, tsis yuav no li tsis ua cas na. Ces koj yuav tham no ces thov saib siab tag nrho rau peb cov niam cov txiv kev txwj laus neeg los zaum suav rooj, peb txawm tsis laus los plaub dawb lawm yeej yog laus lawm, tiam sis los zaum saum no tsis yog neeg laus, nws yog laus neeg na. Ces peb tham ib yam, peb tham ces peb tham lus ces tej tub tej ki sawv daws yuav tau coj pob ntseg mloog tias yog laus neeg, yog yuav tham mus li cas. Ces qhov no na, yuav tham tseg nej sawv daws ua ntej na, txhob tu siab, nej txog nej lub sij hawm nej ho tham, pab tham rau dab tsav nws ib tug neeg pom zoo, caw sawv daws zaum na. Nws muaj ob nqe lus thiab tseem ceeb. Hnub no tsis muaj ntau, ntau peb tsis tham. Hnub no nws tso dev raws, yam tsiaj twg ces peb cov laus tos yam tsiaj ntawd xwb. Tsis hais tias tso dev raws yam tsiaj no tso peb yuav mus tos txhua txhua yam tsiaj, peb tsis tos. Tso dev raws yam tsiaj twg ces peb tos yam tsiaj ntawd, peb tsuas hais raws li nws lub ntsiab lus xwb. Ces qhov tseeb tshaj plaws hnub no hais txog rau uas raws li qhua hiam peb cov niam cov txiv cov kev txwj laus neeg, cov ces pom li cas, tiam sis hnub no lub khaub ncaws no los txog kuv na, mas kuv pom li no. Hais txog kuv ua thiab pab nyiaj tshav ntuj rau tus luam sim mus poob rau lub qhov ploj qhov tuag lawm. Tsis hais me tub me nyuam, tsis hais ib tug laus, tsis hais tus loj tus yau, mas nyiaj txiag no yeej tsis yog ib tug tau daws, yeej khwv sib nrog thiaj tau. Yog kwv yog tij los kuv yeej tsis muaj ib hnub hais tias kuv muab ib txhiab nyiaj no tias, kwv koj tsis muaj nyiaj ces muab ib txhiab nyiaj no rau koj coj mus. Yeej yog khwv sib nrog thiaj tau. Ces muaj ib tug luam sim tsis nrog peb nyob, poob rau txoj kev txom nyem, peb txawm mus pab na. Mas qhov niam mas kuv pom li no na, kuv qhov niam na, txawm tias pab ib kis los yog txiaj, ob kis los yog ntsis, ho pab 20 tawm phav los yog txiaj yog ntsis, pab plaub tsib caug phav los yog txiaj yog ntsis, pab ib xees los yog txiaj yog ntsis. Mas tus pab ntau los peb hais tias yog pab tshav ntuj, tus pab tsawg los tias pab tshav ntuj. Ho yog tias pab ib kis no ces peb hais tias tus xais no tuaj pab 1000 na no ces nws zoo tej zaum tsis pab lawm na, rau qhov kuv tsis muaj ne, yog kuv txom nyem kuv pab tau 1000 xwb. Ho tus ho muaj pab ib xees no ces peb tias tus no pab ib xees no no ces nws zoo ces yog tus ntawd thiaj yog tus pab xwb os. Tus pab 1000 ces tsis pab na. Hais li no rau tsoom me tub me nyuam, txawm twg twg uas nyob lub zej lub zos twg los pab, kuv pab 1000 los hais tias ob tug xoj hais no tuaj pab tshav ntuj no ces lub ntsej lub muag nyias li daim nplooj nqeeb. Ho yog koj tias pab 1000 no ces nws zoo nws tsis pab na. Pab 1000 los peb tias pab tshav ntuj, pab ib xees los tias peb tias pab tshav ntuj. Ces nws zoo nws muaj 1000 los nws thiaj pab 1000, ho nws muaj ib xees los nws ho nce txog qhov tias pab tau ib xees los nws pab ib xees, los hais tias pab tshav ntuj no mas nws thiaj yuav pab tau na. Qhov no yog qhov kev sib pab, qhov kev sib hlub. Hnub no kuv txom nyem zoo li yav qos kuv yeej ntug kawg thaum ub os, tiam sis zaum no mas kuv haus yeeb, ces 1000 nyiaj los kuv tsis muaj, tab sis kuv tuaj pab 2000 xwb los pab tshav ntuj. Ho kuv no zoo yav qos thaum ub kuv mas yeej ntug ces kuv pab tau ib xees na, kwv tij neej tsa muaj ib qho chaw nyuaj siab kuv pab tau ib xees, peb tias pab tshav ntuj. Ces lwm hnub nws txom nyem los txog los, kav xwm rub cov hluas ib tug mus zaum tag li tau. Nws txom nyem los txog los, nws pab tau 1000 xwb no los, neb rooj faib hauv qhua, ces nws muaj qhov xam maj na. Ua li los, qhov no tham li no, ua li mas tham li no rau, tham li no rau, Ua niam no, tub lub rooj cawv no ib yam dab tsav na thiab tsoom me tub me nyuam, kom sawv daws nkag siab li ntawd. Tus twg nyob lub zej lub zos twg los puas sim tias ua ho coj tau li ntawd, haj yam zoo coj tsis tau los tej zoo. Yog hais tias ua tsoom niam tsoom txiv pom zoo li no ces yuav tau muaj pauv thiab. Ho yog tias ua coj tsis tau, ntshe peb tseem yuav hais li no nkaus xwb no los tej zaum kuj tsis cam pes thiab. Ho yog coj tau xeem coob pom zoo no los yuav tau pauv na. Kev sib hlub ntawm peb thiaj li tsis xiam ntsej xiam zoo thiab. Qhov no yog ib qho tseeb. Qhov tuaj mus hais txog ntawm qhov uas ua tsaug yuav cev dej cev cawv, lawv txawm pab 10 txhiab los thov haus ib khob cawv xwb. 10 txhiab los yeej yog txiaj yog ntsis, muaj ib khob cawv. Ho yog txawm yog tias pab 1 xees los yog txiaj yog ntsis, muaj ib khob cawv. Qhov no yog ib qho zoo rau peb na. Tus cawv no, luag hais tias tus dej cawv no yeej tsis muaj neeg xav haus, tab sis mas txog lub sij hawm haus lawm ces tsis haus los yeej tau haus. Koj tsis haus tsis pem. Ces yog kuv pab 1 xees no ces sawv daws muab kuv haus dej haus cawv qaug no ces lwm zaus ces kuv ntshai pab lawm. Pab ntau ces kuv ces mus tsis tau tsev thiab lauj, tag kis nqaij nyuj kuv tsis tau noj thiab ces lwm zaus kuv tsis pab. Pab 1 xees los haus ib khob cawv yeej yog txiaj yog ntsis. Pab 1000 los haus ib khob cawv yeej yog deb yog ntsis, yog txiaj yog ntsis. Sawv daws nco li no, sawv daws yuav li no seb pom yuav tau, ua li no seb pom ua tau, yog ua tau no mas es tag nrho tub xyom cuab na 20 30 leej ib leeg khob cawv ces kuv muaj 20 30 phav kuv tsis pab na, kuv coj mus yuav khaub noom noj zoo dua lawm. Ces kuv yeej tsis xum haus cov cawv no. Dej iab cawv daws tib lub plab xwb, tsis muaj pes tsawg, lub plab tib lub plab ntim tag nrho rau hauv ces qaug xwb. Kev ua tus txiaj tus ntsis tsis tas yuav haus dej haus cawv. Tag nrho tub xyom cuab 20 30 leej, ces ob khob rau sawv daws siab tsis kheev los ua ib zaug tsaug. Peb thwm hais tias tag nrho tub xyom cuab mas los ua npaum li no lawm, kuv tau haus lawv ib khob cawv, tus txiaj tus ntsis lawv txais, tus txiaj tus ntsis lawv tau txais, zoo siab tas. Qhov no yog ib qho tseem ceeb, rau qhov hais tias peb coj yeej coj tau zoo kawg, tiam sis tshuav qee qhov, qee qhov nws yog koom kam qhab los rau, koom kam qhab los rau tus dej cawv. Tus hlob ces ib qho, tus yau ces ib qho. Tej niag tes cawv npaum no, luag qhov nyiaj na, 10 txhiab pom 20 txhiab 30 txhiab 1 xees los, luag yeej tsis coj tuaj no coj tuaj pab tso yuav thov ces ho coj tuaj pab muaj txiaj muaj ntsis, ib qho luag yeej zoo siab lawm. Lwm leej lwm tus tsis hais na, yog xab phob kuv tus no ces kuv muaj ib qho ces kuv yeej zoo siab lawm. Ho cov mas tej zaum paub tsis tau os, tej tus mas yog xav tias, tej tus nyiam dej nyiam cawv mas yeej yuav xav hais tias, yog tau 10 tawm khob mas kuv cov nyiaj mus ntau mas 10 tawm khob kuv li zoo siab no, tab sis peb cov niam cov txiv no mas peb muab ntsia hais tias tag nrho, peb muab xoom thej hais tias 100 leej no mas tsuas muaj tsib leej xwb cov nyiam haus dej haus cawv. Nws muaj 80% no los mas tsis nyiam dej nyiam cawv, mas nws muaj uas nim no 20% thiaj nyiam dej nyiam cawv. Yog ncaj rau tus nyiam dej nyiam cawv nws tsis luaj twg, ncaj rau tus tsis nyiam dej nyiam cawv ces ib ntsis ces ho haus qaug cawv ib npauj tau ces cem thiab, cem ces sib phiv, sib phiv sib hais ces tias kuv pab no kuv pab muaj txiaj muaj ntsis tseem muab kuv los dej los cawv. Muaj na, tham li no rau kwv tij sawv daws, yuav li no xwb. Los ib, los ob tuaj mus hais txog rau ntawm uas ua tsaug peb Hmoob txoj cai tias tej poj tej yawm thaum ua lub tsaug ntxov nyuj. Lub tsaug ntxov nyuj no thaum tej poj tej yawm yeej coj ua kawg. Los txog lub sij hawm no, peb cov niam cov txiv pom hais tias muaj qee leej qee tus tsis tau noj. Nws tus caub khooj no na, hnub no yog ua tsaug ntxov nyuj no ces yog, hnub no ces yog maum phauj. Lub rooj no ces yog peb rooj hnub no Maum Phauj tuaj hle na. Ces tus caub khoom ntawm Maum Phauj no ces yeej tsis paub hais tias tau noj nqaij thiab tsis tau, kaj ntug tag kis ces qhuav lawm thiab tab. Nws mam sawv los txog ces plaub hau ntxhov tas. Tag nrho tub xyom cuab no nws muaj txog 20 30 leej, ces haus rau pib cawv los txog lub xub ntiag hais rau peb cov laus yom, nyob rau peb khej pheej xas no tias Nais Phau Tswv Vaj yog tus coj peb cov kev laus, peb khej xas no, ua no nrog li ntawd li ua cas los kuv cia li choj yog, tam sim no yog ua li cas rau li cas lawm thiab koj xav paub yom, koj thiaj ho noog txog rau ntawm peb cov laus. Qhov no kuv tsis muaj tsi na, kuv yeej ib phaj thiab nrog raws li kuv lub siab ntsag thiab siab xav thiaj hais tau raws los txog kuv yog raug nej cov me nyuam lub siab los kuv yog ho tsis raug los nej txhob xav li cas na. Qhov no es kuv tham no na, kuv ua hais tias tus cia li choj yom, nrog rau ntawm koj hais mus ob nqe lus, nrog rau ntawd los yog pab nyiaj pab txiag, los yog nyob rau hauv lub rooj no xav yom, qhov no ces kuv tham no na yog tham rau koj ua tub tias yog tag nrho kev txwj kev laus nyob rau lub rooj sam no, ua koj tuaj, tej tus kuv los hais no yog tuaj tsam kuv muab tsis tau pab, yog lawv thiaj hais tias tab hnub no kuv xav li no na, yog xav tshaj tawm rau koj ua tub hais tias tau paub hais tias hnub no yog li kuv lub siab ntsag thiab siab xav luag rau kev ua kev nyiam kev txhaj kev txhawj, luag tshaj tawm luag tias, luag tias lub npe no yog lub no tau txog lawm, muaj lub twg pab li lawm xwb, tsis xav li cas na. Ces hnub no ces kuv hais txog rau ntawm qhov kev nqe ib yom, hais txog rau kev sib hlub sib pab yom, nyob rau ntawm peb rooj, ho rooj tub rooj pom kuv tsis hais, rooj pom yuav pab mas kuv tsis hais, hais rau rooj ploj rooj tuag hais hnub no yom, rooj ploj rooj tuag luag tias peb tuaj, peb muaj tau los hnub no peb cia li tias, luag tias txhob xav cuab rau muaj rau peb, peb tuaj muaj li cas pab li ntawd na. Ces nrog li ntawd rau qhov ntawm pab ntawd, nyob ntawm tub coj xwm luag tias nyob los zej zos tsis hais yom, nyob rau peb zos hais no xav peb zos Num Ub na. Ces peb, kuv yeej ua tub coj xwm thiab, peb zos Num Ub ces peb tsis hais tus lej, hais tus lej no mas txhob xaj, txhob xaj rau kuv thiaj ua lub neej tsis txhua xav yom, tsis txhua los luag tias hnub no yog peb kwv peb tij lawm peb niam peb tsav yuav sib ncaim, luag thiaj tuaj yom. Luag muaj li cas los pab li ntawd peb tsis xav li cas. Ces nrog rau qhov ntawd nyob rau peb zos ces peb hais tias lawv muaj nyiaj tuaj pab xwb no yom. Ces yog peb ces yog tus raug nab thib luag tias raug rau qhov tias tsim nyog rub rau lub rooj yom, ces peb rub, ho tsis tau txog rau lub rooj peb. Tab qhov no mas tham rau nej cov me nyuam hais tias kuv laus los kuv xav hais tias hais no nej cov me nyuam sawv daws tias tsam no tsam yau los yog ib txhia ib txhia poj koob niam txiv coj lawv tias pab ib teg lawv tuaj pab txaus siab li pab. pab tau li cas peb yuav nqa. Luag tias nqa ib tug tas, nqa tshaj li cas. Ces txhob hais lub ntsiab lus hais tias pab npaum li cas, ces qhov no mas thiaj li tsis yog hais tias lam kiaj li npluag hais no yom. Thiaj tsis txaj ntsig txaj muag thiab yom. Ces tias tau li cas los peb yuav li ntawd. Ces nyob rau li ntawm kuv xav tham hais no rau nej cov me nyuam tag nrho sawv daws tias kom peb Hmoob paub los tias peb ua xab maim tshiab no saib yom. Tej zaum kuv hais yuav tsis raws li cov niam cov txiv siab ntsis li siab xav yom. Ces kuv xav tias peb pauv xab maim tshiab, pab tau cov yog phooj yog ywg xab maim tshiab ces tias lawv yuav muab pab rau no tub yawg cuab na, tham no, lawv yuav tsis muab rau tub cuab xwm, tab sis muab txog rau peb tub cuab xwm los peb rau tsis ua cas. Ces tias nrog rau ntawm sib hlub sib pab yog phooj ywg, ces sib hlub sib tshua. Ces tham rau nej cov me nyuam sawv daws tias txij hnub no mus saud yog peb sawv daws ib txhia lub txhia tsav, kuv xav tias peb kom tsuj peb thaub tsis vaj taw na, yog sib hlub sib pab xwb. Nco ntsoov lo lus ua ntej ib tias los yog txog tseem cas tsuav yog tsis lub ntsej lub muag ces ua siab lawm. Yuav kom muaj npaum nploj npaum tsuag thiab tuaj no mas yuav tsis muaj. Tsis hais Vaj Tsab xeem Tsab Lub xeem sawv daws, ces txawm tias kuv ib tug laus kuv hais no nej cov me nyuam sawv daws na, sawv daws nkag siab li ntawd. Ces kuv xav tias hnub no peb paub ua raws li qhov tshiab lawm. Nqe ib yom tham li ntawd na, kuv yuav tham me xwb kuv tsis pom qab tham zaj twg thiab. Dhau li ntawd los yog peb tseem txhawb los yog Vaj Tsab xeem Tsab Xwm xav ib zaug, peb yeej tham txiv tham txwv thiab. Nqe ob tuaj tham los txog qhov ua tsaug ntawd. Dhau li ntawd peb muab pauv los mus ob peb rooj muaj meej lawm. Tseem li cas los li yom, nkawm tub cuab xais no txawm tias peb thov muaj txiag muaj ntsig tag nab sawv cev los rau peb. Zoo thiab mas koj ua tub koj ho ib rub peb los zaum rau lub rooj luag tias rooj sib tham rau thiab. Na, kuv txiv ces kuv yeej hais kiag tias zoo siab tshaj plaws rau koj. Tom ntej no peb yuav viv yuav nim no muaj lus kev ntshaw siab ntshaw siab los yeej yog qhov no, ces koj saib rub peb cov niam txiv los kom tom ntej no peb txhob muaj na. Yog peb tsim tau tom ntej no ces ntshe tom ntej no peb yuav muaj kev ntshaw siab thiab kev ntshaw siab. Ntshaw siab yog dab tsi, ntshaw siab yog dab tsi? Cawv no nws txawj, yus txawj los cawv txawj qhia yus, yus tsis txawj ces ib tug xav tum nyob ntawm cov cawv no, ib lo lus tias siab yog pw rau ntawm cov cawv no na. Ces kuv tsis tham ntau lawm, kuv tham me me li no, hais li no rau los yeej tham tham tas lawm na. Hais txog rau ntawm nim no kwv tij neej tsa tuaj pab peb, vim peb yog Tswv Vaj coj peb los, tus coj tau li yog Tswv Vaj yeej tau kawg lawm, tab sis tus coj tsis tau yeej kuj yeej tsis tau thiab na. Peb los poob rau lub teb chaws no ces xub xub tej no kuv yeej koom lawv rooj tag nrho, hu kev ua tsaug su, lwm vaj nim no cev nyiaj xyoob qeeg, yeej vim yog Tswv Vaj thiab Faiv Txiab thiab Txiaj Thoj lawv peb tuav luag lub kam phaj muab tso, tsis pub cev nyiaj xyoob qeeg lawm, tsis pub hais tias ua tsaug su lawm, ces peb tso tseg lawm. Xom cai qhov no na peb tim qub qab mas peb tseem pheej ua, ces nej ho no yog nej tso lawm. Lawv tias tsis pub ua lawm, tej no tsis muaj lub dab tsi, ua tsaug su los yeej tsis muaj lub dab tsi, cev nyiaj xyoob qeeg no li tsis muaj lub dab tsi, ces tso tseg na, qhov no mas tsis khuv tso los mus lawm. Ces tham ib lo lus no txog qhov ntawd ces tham me ntawd xwb, tham li cov laus coj xwb. Ces yog Tswv Vaj nws yog tus coj peb, nws coj thaum ub los. Hais txog kev los pab nyiaj pab kub no, nyiaj thiab kub, nyiaj txiag mas ib txhia tias nyiaj txiag no mas nyiaj txiag, nyiaj no tuaj pab. Ib yam li hnub no peb Tooj no yog nws lub cawv xeeb no, kwv tij neej tsa tuaj pab, yeej pab muaj txiag muaj tsis tiag, tab sis peb txhob muab dej muab cawv los ua heev na. Piv li kuv tus no kuv txoj cai no yog, kuv txoj cai kuv coj rau peb lub zos Mab Vias kuv coj li no. Hnub no yog ib tug laus neeg li no lawm mas yog tus tub coj xwm thaub nim no rau peb lub zos Mab Vias li pog Ntxaiv Muas kuv coj los. Tab sis kuv muab mloog, muaj ib tug mas hais kuv nroo ntws tab hais los kuv yeej tsis khib. Ua yog yawg ces yawg coj li ntawd, cia li coj cov qaum cov xyom cuab los pe cawg pab niag pe neeb no na. Qhov no kuv nco ntsoov lawm, mas hais kuv mob rhiab ne yog. Ces tab sis mas los kuv tsis pub hauv cawv, kuv muab ib khob rau tus uas nim no tub tseem tseem thiab ib khob rau txiv cuab tsav. Cov ces kuv tias nej txhob muab lawm na, no ces lawv tsis muab. Ces nej cia li pom ces lawv kuj tsis nkag siab, lawv txog ces cia li tib niag pab cawg pab pe neeb rau no. Ces kuv xav tias kam kev pab nyiaj pab txiaj, pab nyiaj pab kub, tuaj pab hnub no tsis yog pab dab tsi, ib yam li peb Tooj no, yawg Tooj no, pab nws lub cawv xeeb xwb na. Ces qhov no ces tham li no, pab nws lub cawv xeeb xwb, sawv daws los pom ces pom lub yim xwb na, txhob pom dej pom cawv lawm na. Mas kwv tij neej tsa cov tuaj pab lawv zoo siab yog ib txhia nyiam nyiam, ib txhia tsis nyiam. Yog koj muab loj ntau ib yam li pom tau lawv hais tas los no, koj cov tub cov ki no, koj leej nws 10 khob, yog ib khob xwb, ces koj khov ces thaum cawv tsis los, thaum cawv los ces muaj ntsis ua kev sib mob siab. Ces qhov no ces kuv tham me no na, ces kuv pom zoo los hais tias nim no txhob twm tus lej. Kuv pom zoo na, twm ces twm tias nws nyiaj txiag ntau tau pab tub xyom cuab, pom yog tshav ntuj no xwb, txhob twm tus lej. 10 phav xwb, ib phav kav liam, plaub tsib caug phav kav liam. Tab yog txog plaub tsib caug phav ib xiam no ces nws tsis pub coj xwm, coj yus mus rau lub tswm no. Qhov no mas yeej tham me yeej tsis nkag siab lawm. Qhov yog tau 10 tawm phav, 20 phav, 30 phav los yog lawv qw no xwb ces yuav qhov no xwb, txhob muab twm tus lej. Twm tus lej no mas luag tias tsis mloog zog, tsis mloog zog. Qhov txog ntawm nim no qhov ntawd ces kuv pom tias txhob muab twm tus lej. Qhov tias nyiaj txiag ntau tshav ntuj tau tuaj pab na, tub xyom cuab mus pom nws tshav ntuj tus no tus no ne yam, yog tsis vaj na, nej pom yog tsis vaj tshav ntuj na, yog tuaj pab nyiaj txiag rau peb lub rooj no xwb no ces yuav qhov no xwb, kuv tias txhob twm tus lej xwb. Twm tus lej ces sib txhaj zog. Ces kuv ces kuv pom li no na. Ho hais los txog rau zaum no ces tham hla rau ntawm qhov kev ua tsaug nrov nyuj, ces kuv yeej pom zoo li lawv nom ua na, rau qhov tias yuav hais tias tiag ces tiag peb lub zos Mab Vias xub ua ntej tawm. Ces kuv khoob khuab ces kuv khoob li no kuv tus kheej na, hnub no peb tau kev tsaus ntuj lawm, peb twb kho vam tub kav xwm, ob tuaj peb twb kho vam tus tub txiv xaiv. Hnub no peb yog maum phauj txiv dab laug li yam nrooj no yog maum phauj, tab sis maum phauj txiv dab laug li no sib ce hauv zib khiav lawv na. Tab hnub no peb muab lob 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 no ces no peb tus tseem tseem no txiv dab laug los yog maum phauj los tsis tau los nrog peb noj ib pluag zoo. Ces ib tsam nim no zoo cawv los ces cov noj dua tas lawm. Ces hais tias kuv piav kiag no na, ces kuv yeej muaj phem kiag no ces cas peb tsis pub ua lawm. Peb yuav qhov hais tias nim no tub coj xwm, peb tsiaj txhu peb cob taj rau nws lawm. Ne thaum peb cob taj rau lawv, lawv twb ua tsaug, nej tseem mauj kiag rau peb ces yam siv peb yuav siv na. Peb yuav coj mus cob rau qhua, peb yuav coj mus hla dab hla qhua, lawv twb ua tsaug qhov ntawd ces yuav qhov ntawd xwb. Kuv mas kuv pom li no. Ho tas no, zaum no ces tub coj xwm ho coj maum phauj los txiv dab laug mus xyuas tus tsiaj, cob kiag na, koj tsiaj tus no lawv twb ua kiag tsaug ib teg thaum ntawd lawm, ces yuav qhov ntawd. Zaum no los ho los tag rau qhov tias tag kis cob zaub na yom, cob tshib na, ces koj zaub qhov no lawv twb ua tsaug kiag ntawd lawm ces yuav qhov ntawd xwb ces tsis pub ntau dab tsi lawm. Zaum no hais los txog sab rau tom nim no lawv hais tias, tom cov tub xyom cuab no na, peb twb kho vam tus tub txiv xaiv na yom, lawv twb cob tas ntawm rooj, twb los ua ntawd lawv twb los ua tsaug.